Marhay na hapon po sa gabos, maugmang pakikisumaro sa ikaduwang harampangan sa kaurulay sa sanghiran, ikaanom na pagsurat Bikol. Ako po si Eilyn Nidea kan para surat Bikol non sa 𝗀𝗶𝘁𝗂𝗸𝗿 Ragayaano, ang sa indong tagapagpadalagan. Ipinapabisto ko po sa indo ang satuyang mga tagapagtaram. Si Jerome Villagarcia Aler taga-daet para rawit-dawit. Nagtutukdo siya sa Camarines Norte State College, Santa Elena. Tutukaron niya ang pagtukdo ng literatura asin tataramon sa Camarines Norte. Pararawit-dawit man sa 𝗪𝗂𝗏𝗂𝗏𝗂 si Roda Daignre. Guru siya sa 𝗃𝗏𝗁𝗃𝗏𝗏 Memorial High School, Sawang, Aroroy, Masbate. Itinayo niya ang Organization of Rodeo Writers and Artists for the Arts o RAWA noong 2011 upang mapalakas ang literaturang Minasbate. Magpapalaganap ng literaturang Bikol sa Masbate ang sa iyang tutukaron. Sursuganon si Joseph John Jimenez Perez, kasapi ng Sorsogon Arts Council at Kasanggayahan Foundation Incorporated. Naging project coordinator siya ng surumaton ng tataramon sa DepEd. Ang papel niya, pagtukdo, paggamit ng pagbusol sa surumaton tataramon sa Sorsogon. Kaiba sa presentasyon niya si 𝗪𝗏𝗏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 
Productions. Tulong taon na nagtutukdo ng literatura sa Ateneo de Naga Senior High School si Francis Oraza, tubong bula, Camarines Sur. Sa pagtukdo niya ng 21st century literature, kaibaan mga rawit-dawit asin usipon Bikol. Tutukaron niya ang pagtukdo ng literaturang Bikol sa Naga asin Camarines Sur. Sa ngayon po ay nagsama-sama nga kaming tatlo para pag-usapan ito. Pagtukdo o pagturo, paggamit ng pagbusol o pagsulong ng surumato ng tataramon or salita, lenggwahe sa sorsogon. At paano din kami, kikwento namin, paano kami nagkakita-kita sa isang produksyon. Nasabi ko nga po, ito ay ang surumato ng tataramon. Ano po ang surumato ng tataramon? Ito po ay isang twin bill theater production noong 2018. Pero 2017 pa po nagsisimula na ito sa research as paghahanap namin ng partner nito. Dahilan po kasi, in 2017 ay nailunsad ang senior high school na kung saan ang Arts and Design track ay binibigay lamang ng dalawang paaralan, ang Pilar National Comprehensive High School sa Pilar, Sorsogon at ang Galyanao sa National High School sa bayan naman ng Irosin. Iyan ay sa Sorsogon, dalawa lang po sila. At natuklasan din po natin na kulang talaga ang mga resources pa noon na gagamitin ng mga bata para sa produksyon. Kaya doon po ay bilang ako po ang Division Information Officer ng Sorsogon, ng DepEd Sorsogon at ako rin po ang spokesperson ng Sorsogon Arts Council ay minarapat po nating makipag-ugnayan sa National Commission for Culture and the Arts. At katunayan, nakakuha tayo ng isang grant, under taripon grants worth 300,000 pero sapat na bilang panimula. So doon po kami nagkasimula, magkita-kita. Jobert, kwentuhan mo naman kami, anong naging parte mo sa produksyon? Sa surumato ng tataramon, ako ay naatasang maging researcher, mananaliksik sa Tagalog, at naging manunulat ng dula bilang produkto ng surumato ng tataramon. Sige. Ngayon naman, kumustahin natin si Milton. Kasi si Milton, matagal na itong isang artist sa Sorsogon. At ano ang una, pag-usapan natin, ano yung naging parte mo nga sa production? Yun, nabigyan ng pagkakataon ng Two-Way Productions na i-document yung theater production na ang sormaton ng tataramon. At saka, but before that, una pa alam ko ay aktibo ka na sa larangan ng sining sa Sorsogon. Isa sa pinagkakaabalahan at nakailigan kong piliin na sining niyang tula, spoken poetry. Punta tayo sa kung paano ba natin na ituro at nagagamit dito sa DepEd. Ang kagandahan po ng production yon ay nagkaroon tayo ng pagkakataon na magkaroon ng script ng theater play na talagang pinapatingkad ang cultural tradition, artistic expression at historical heritage ng towns of Irosin at Pilar.
At nakapagbigay tayo ng kasanayan sa mga senior high school students na sa Arts and Design track, sa Guiliano, sa National High School, sa Pilar National Comprehensive High School, na sila mismo ang mandudula, sila mismo ang mananayaw, sila mismo ang kumanta, tumugtog, musikero, technical production staff para sa proyektong ito, na yun nga, nauna ay requirement ng produksyon, pero nagkataon na talagang napayabong ang kanilang kakayanan. At ito ay naging pagkakataon para maipakita, ma-showcase ang unique, kakaibang kultura, sining at istorya, kasaysayan ng Irosin at Pilar para sa mga presenteng henerasyon at sa pwedeng darating pa, no? Ang ano dito nangyari ay makita nilang kanilang historical roots. Kasi ngayon ay enculturation, hindi na kilala sino ako bilang Pilipino, lalong-lalo na sino ako bilang Sursuganon. At doon nakatulong ang ating dula. Nabanggit natin ang kasaysayan at istorya. So, paano ninyo napayabong at ngayon meron na kayong tanghalang artikulo? Kami sa group namin, sa theater group namin, ang mga primary sources namin ay galing sa communities. Ang mga kinikwento namin kwento ay mula sa komunidad na mostly, ang mga primary sources ng information ay ang satuyang mga gugurang, mga elderlies. Ang sinasalita nilang lengguwahe ay mga lokal na dialekto, gaya ng 𝗏𝗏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 𝗏
intindido mo yung paggamit ng lengguwahe upang mas maintindihan mo ang kwento. Ganun siya kahalaga. At through nga this Surmato ng Taramon, sa ngayon, inadapt siya ng ibang mga artists sa local communities namin. At nag-research na din sila sa bawat local communities nila ng mga sarili nilang kwento sa community. Gamit ang language, local dialects. So, nakakapag-mount tayo ng mga plays ng kwento ng bayan through interaction sa ating communities na gamit ang language. Yun. Ano bang nag-udyok sa'yo para isulong naman yung paggamit ng salitang Bicol sa spoken poetry mo? Di ba mas cute yung pa-English kaya pa-Tagalog? Actually, high school, yung lengguwahe na ginagamit ko ay English. Wow. And kaya nag-shift ako sa Bicol and sa Filipino kasi mas nakita ko talaga na mas malaya akong nakakapagsulat at nai-express yung sarili ko sa paggamit ng sarili kong lengguwahe or ng kabisado kong lengguwahe, which is ang Filipino or Bicol. Ngayon naman, punta tayo dun sa ano ang ating challenge, no? Siguro sa ito, in-enumerate ko to pasensya ka na, nakasulat ito sa English. Ang nakikita natin ng mga challenge sa DepEd na rin, kasi siyempre kami yung una Hindi lang siya dapat, yung National Commission for Culture and the Arts, kailangan palakasin pa ang pakikipag-ugnayan sa DepEd at CHED, yung pagbabarkadahan para sa cultural and artistic undertakings, research halimbawa. Pagkakaroon, pagpapatuloy ng production grants na para talaga sa mga taga-DepEd o kaya mga young artists tulad mo, young ka pa rin. Oo, kung baka meron tayong may para sa kanila, workshop, conferences, at sa DepEd, kailangan ding accreditation kasi iniisip ko, bakit yung TESDA merong NC2? Cookery, baking. Baka naman si NCCA pwedeng may certification din na ipalabas para halimbawa si 𝗀𝗶𝘁𝗂𝗍𝗿 ay certified, pwedeng magturo ng teatro. Ikaw naman, pwede ka magturo ng Bicol spoken poetry. Matipong ganon. Ito pa, joint scholarship program sa mga deserving students and teachers na gustong talagang ikarir ito Tulad mo halimbawa, gusto mo nang ikarir yung pwede, kaso magti-teacher ka muna. Ito pa, kailangan talaga palakasin natin ang investments natin sa special program for the arts and design track. Halimbawa, tulad ngayon, kailangan mayroon ng mag-construct ng theater. Kung mag-theater production, dapat meron talaga ng venue. Kasi alam mo ang problema, saan kami nag-theater play noon? Basketball court. Wala naman talagang fit. Lahat po basketball court.
basketball court ng Pilar, basketball court sa Sorsogon City, pati sa So, salamat tayo may basketball court. Kung walang basketball, hindi mahilig. Pero hindi yun fit, no? Pero biro, hindi yun fit. Kung may programa tayo para sa basketball, dapat may programa din tayo para sa tulad naming mahilig sa sining. Ito pa, partnership cooperation ng lahat. Hindi lang gawain natin ito, kundi ito yon lokal, kahit sa mga local government units, mag-invest din sila para sa arts and design. At ito pa sa mga pwede nating itaguyod. And ang tour, no? Bigyan tayong pagkakataon na makita yung anong gawain, halimbawa sa Kamsur, anong gawain doon sa ibang lugar upang mapayabong pa natin ang ating kaisipan. Kasi kung tayo ay nakakulong lang sa sarili nating mga kaisipan, ay hindi tayo, sabi nga ni Milton, hindi tayo lubos na lalaya. Kailangan buksan natin ang ating isipan. Yun lang po, ang sa larangan naman ng pagtuturo na formal, DepEd. Sa challenges tayo. Anong kalagahan ng paggamit ng sariling wika sa pagsulong ng patriotismo? Mahalagang gampanin ng lengguwahe, ng salita sa patriotismo. At hindi lang to basta husukat sa pananalita ng vocally. Pwede rin tong sa text, sa maraming paraan kung paano mo may-preserve ang lengguwahe. At may ipasa ito sa susunod na henerasyon. At ginamit rin to sa patriotismo, ginamit ang salita at ang panunulat ni 𝗀𝗏𝘁𝗂𝗍𝗏 Rizal upang ipaglaban ng ating bansa. At marami pang nagbunsod na mga manunulat at mga patriotikong bayani sa Pilipinas na ginamit ang sariling lengguwahe upang gisingin ang mga Pilipino sa kamalayan ng ating bansa. So, ayun. Siguro ang challenge is magsulat ka gamit ang sarili mong lengguwahe kasi walang ibang magsusulat yan, kundi kayo-kayo lang din naman. Wala magsusulat ng salitang Bikol, kundi ang mga Bicolano lang din naman. Milton, ano ba ang future ng nakikita mo para sa spoken word poetry kung gagamitin natin ang Bicol? Yayaman ba tayo dito, sir? Of course. Ang salitang Bicol nun kasi, higit pa sa kultura, isa rin niyang identity or pagkakakilanlan natin. Kasi kapag hindi natin yan ipagpatuloy, tulad sa mga ibang lengguwahe, mamamatayan. At kapag ang lengguwahe o salita ay namatay, maging ang komunikasyon at ang kultura ay posibleng mamatay din. Yan po mga kaibigan, sana ay may natutunan kayo sa amin. Sabi nga ni 𝗀𝗏𝘁𝗏 Rizal, sasabihin ko sa Bicol, ang dae tatao mamuot sa sadiring tataramon ay mas pa sa mabata na hayop nan malansaho na sira. Yan lang po. Diyos mabalos. Ini ay agyat sa talinga mong gusto nang isukan mga buog sin kabuuan. Hali sa parahilo mong udoy, paulit-ulit na naghambog na araman intirong bagay. Ini ay agyat sa mata mong bagamat di nakapiyong, pero sa diri lang ang gusto kitaon. Nagtitiri ka kaumausan magayon mong bayhon na sa sobrang nipis pag pinusdit sagmaw han makupsit. Ini ay agyat sa tiil mong awaton ng tititindugon ng alambre na kakadikwatro. Iuraga na sa lubot mong nakampante kakaingkod sa mahumukon na sapal. Ini ay simple man lang na agyat. Sa kamot mong amo kuntam pwede asahan, pero wara kusog, mabugtaw. Gusto lang permi han magsalsal.
Ini ay agyat sa imo na natanyog kuno. Pero sa urhi ay pinili manggihapon maging tuog, manhid, inutil, inutil, inutil. Maray na aga po sa gabos na nagdadalan sa to. Ngunya na aldaw, ihihiras ko bilang sarong tagaring kunada ang mga paagi ning pagtukdo ning literatura asin tataramon sa syudad naga asin Camarines Sur. Nakulang angat ang inatubang kan mga paratukdo sa literatura kan nagbukas ang senior high school sa mga eskwelahan kan taong 2016. Dawa pa man may giyang itinao ang Departamento kan Edukasyon, dipisil man giraray ang naging pagplano tada ipaaram kan kadaklan ang pasunod-sunod na mga tema ng kaipuhan itukdo sa klase. Limitado man kan enot na taon ang kaaraman kan kadaklan na paratukdo kung anong mga rawit-dawit asin istorya ang mabagay na pag-urulayan sa klase. Kan nakapili naman ng mga pag-uurulayan sa klase, ang paagi naman ng pagtukdo ang naging isipon kan mga maestro o maestra. Ang pagpili ng tema, mga rawit-dawit asin istorya, saka ang paagi ng pagtukdo ang kadaklan sa kadipisilan na inatubang kan mga paratukdo kadtong puon, mas kinagaro ngunyan na taon. Dakula kong narealisar sa pagpili asin pagpasunod-sunod kan tema pagkatapos kan sarong semestre kaya bago ko itinukdo giraray si kurso tigbalikan ko muna si mga dati kong ginibo sa klase. Nagpuon ako kadto sa background kan 21st century literature tapos isinunod ko ang kasaysayan kan literatura kan Pilipinas. Sinaro-saro ko kadto ang 5 epoka o yugto poon pre-kolonyal hanggang sa presenteng panahon para mas maintindihan nga ko kan mga estudyante ang manlain-lain na elemento na pambihira sa kada yugto. Pagkatapos kadto, itinukdo ko sa inda gabos na teorya manungod sa literatura. Sa buot ko kadto, kaipuhan kan mga estudyante ko na maintindihan sa kamagamit gabos na teorya sa pag-adal nila. Sinunod ko kadto so pagdiskurso na nin mga istorya asin rawit-dawit na hali sa naga asin Camarines Sur. Puwerte sunagin irestoryahan ni manungod sa tula ni Adrian Remodo na may mga gusto akong ihapot tayo. Nahiling ko so interes kan mga estudyante na pag-urulayan ito sa kasi-istorya ni Mary Ann Moll na at merienda. Napag-ulayan ni man sa klase so sinarding ni J. Salvosa na talagang pinaisip ang mga estudyante manungod sa mga absurdist saka postmodern techniques kan istorya. Napag-ulayan ni man so hating gabi ni Abdon Balde Jr., so fast tricks ni Casilda Paz, pababa ni Victor Dennis Nierva asin sukudot ni Jocelyn Bisuna. Halos maubos na sa nasuduang bulan, nakakaulay mi sa mga tekstong ini na dai kami nagkaugwa pang oras na magamit ang mga teoryang itinukdo ko sa klase. Dai naman kami kadto nagkaugwang oras para mapag-ulayan sumagagayon na rawit-dawit sa kaistorya sa ibang rehiyon o sa ibang bansa na madali nang matapos ang inot na semestre. Nakulangan man sa oras ang kadaklan na estudyante na basahon ang nobela na pigtao ko sa inda para gibuhan inda ning video adaptation. Dai ko narealisar kadtong inot na semestre kunin pagtukdo na dakul palan kahagadan ang video adaptation para sa performance task. Natapos ang semestre na dakul kaming pinag-ulayan pero mas dakul pa ko tang pwedeng maginipo kung natultul si pagmapa kan schedule sa mga tema.
Pagkatapos kan sarong taon, nakagibo ako nin mas tultul na plano sa tabang kan iba kong kaibahan sa pagtukdo nin literatura. Naisip ming mga paratukdo na dapat inuton ang mga panahon o history kan literatura kan Pilipinas puon pre-kolonyal hanggang sa unyan para magkaigwa muna nin background ang mga estudyante kung ano ang pinagpunan kan literatura. Sinunod kong diniskorso sa klase ang background na kan 21st century literature para mas ma-relate may ilaog ninda duman sa moderno asin presenteng panahon kan literatura. Pinagibo ko kaibahan kan sa kung mga kaibahan sa pagtukdo si mga estudyante nin symbolic representation na nagsentro sa rarum na ning pagkaintindi ninda kung ano ang 21st century literature. Tinawan ko sinda ning pamimilian para maihiras ang sadiri ninda sa mga minasunod na paagi. Digital cartoons, sketches, comics, animated images, saka vector arts. So mga usong paagi ngunyan. Nahiling ko digdi ang pagkaintindi ninda sa benepisyo kan literatura sa buhay kan tao. Magkapira sa mga benepisyong nasasambitan kan estudyante manungod sa gamit kan literatura ang mga minasunod. Pag-intindi sa kapalibutan asin sa mga tao, pagtaunin mas mahiwas na pag-intindi sa manlaing-laing na issues, asin nakakatabang para maintindihan ang sadiri pang personalidad. Pagkatapos kay ni, nagpili ako in mga akmang teoryang panliteratura duman sa mga rawit-dawit tapos istoryang itinukdok ko. Dahil ko na inubos, arog kan sa inot na semestre, ang gabus na teorya na na-realisar ko na daiman talaga kakayanon kan oras kan schedule ta na maintindihan kan mga para-adal gabus na teorya. Napili ko ang psychoanalysis, Marxism, feminism, post-colonial, asin queer criticism sa tabang kan mga kaibahan ko sa pagtukdo ng literatura. Taiyo ang pwedeng gamiton kan mga para-adal para mas marurit kan mas hararom na pakahulugan kan mga tekstong pinag-aadalan. Apwera sa mga binanggit kong teksto, naggamit naman ako ni manlain-laing patalastas tapos kantang aron kantat sulok, ni Bamboo para sa Marxism, Sirena ni Glock-9, tapos Take Me to Church ni Bozier para sa queer criticism, tapos Agta sa Burabod ni Merlinda Bobis para sa post-colonialism. Idinagdag ko na sa listahan ng mga teksto si Orea ni Marisa Riorizo Redburn para sa feminism, tapos si May Mga Gusto Akong Ihapot-tay ni Adrian Remodo sa Kasilalong ni Kulakog para sa psychoanalysis. Pagkatapos kay ni, nukod sa pag-urulay sa klase, tinauan kong magkaperang worksheets ang mga para-adal sa klase para mas maintindihan ninda kung ano ang gagamiton naman lain-lain na konsepto kan mga teorya or hali sa mga teorya sa mga pinag-uurulayan ni sa klase. Katakod kay ni, critical analysis ang pigta ko sa indang eksaminasyon. Pinapili ko sindanin sa rong rawit-dawit o istorya sa textbook, tapos inobliga ko sindang maggamit nin sarong teoryang panliteratura. Dahil naman ako nagpa-performance task nin video adaptation lang. Ang naisip ko, kaipuhan na may pilian ang mga para-adal kung sinda magibo nin performance task. Kaya ang pinagibo ko sa inda, ito ng multimodal adaptations. Bako na sana dapat video adaptation. Narealisar mi kadto na dapat na mas maray kung ang output ninda akma sa strands ninda. Kumbaga sinda na sa STEM, sa ABM, sa UMS, sa GAS o sa iba pang strands.
Duman sa tinao kung multimodal adaptation, tigpapili ko ang mga paraadal kung ano ang gusto nindang output sa mga sinusunod. Teksto, plot teaser, music video, short play, radio program, spin-off, web game, o visual novel. Tinaawan ko man sindang tig-apat na babasahon para sa rawit-dawit asin para sa mga istorya. Ginamit ko ang madya sa puso kan sa mungruna ni 𝗪𝗏𝗁𝗂𝗍𝗏𝗂𝗔𝗡 Jr. Pababa o Earth Sled ni Victor Dennis Nierva, Exile, A Dream ni 𝗪𝗏𝗁𝗂𝗍𝗏𝗂𝗏, saka Pinagrok o Poached Fish ni 𝗪𝗏𝗏𝗁𝗏𝗏𝗏 para sa mga rawit-dawit. Tigtao ko man sa mga estudyante and Flakes of Fire, Bodies of Light, saka The Night Train Does Not Stop Here Anymore ni Carlos Orius. God is the Space Between Us ni Mary Ann Moll, tapos Abanico ni Marisa Riorizo Redbird. Na para hanap ako nin mga literaturang igwang manlain-lain na tema para mas dakul pagpilian ang mga paraadal. Pero sa mga nagkapirili kong ini, may temang manungod sa pag-ataman sa kapalibutan. Pagtios nin mga nasa laylayan kan sosyudad, pag-abuso sa karapatang pantao, lalo na sa mga kababaihan, asin dayupot na pagkamuot. Sa pagpili kan mga ini bilang babasahon, minaot ko na ilang simbagan kan mga paraadal ang mga giyang kahapotan na tinao ko sa inda kada teksto o i-apply ang teoryang panliteratura. Sa mas hararom na rason, yaon so kagustuhan ko na mas imuklat ang mata kan mga paraadal na tinutukdoan ko sa dakol na realidad kan buhay. Yaon si kagustuhan ko na hilingon ninda ang buhay sa mas mahiwas na perspektibo gamit ang mga nasabing teksto. Yaon man so kagustuhan kong managom ninda ang adal ng literaturang Bikol gamit ang tataramo. Gamit ang Bikol na tataramo. Ngunyan, may magkaperang angat pamangiraray na kinakaatubang ang mga paratukdo sa 21st century literature arog ko. Saro na digdi ang sakit kan ibang mga paraadal na nagdakula sa tataramong Ingles. Kaipuhan maghanap ninda kitaramon para mas maintindihan ninda yung mga translations. Kaipuhan din mag-code switch, pamuruminsan para makasabay sinda sa urulay. Angat din para sa mga paratukdo ang mga estudyanteng mayo ng hilig sa pagbasa. Kaya kaipuhan na maghanap man ng mga tekstong mabagay sa kagustuhan ninda para mainganyar sindang magbalik sa pagbasa. Totoo man ang God na habang naghahaloy kita sa pagtukdo ng literatura, mas dakol kitang manunudan hali sa manlain-laing angat asin kadipisilan. Habang naghahaloy man kita sa propesyon, mas nagtatalubo man dapat an satong kaaraman sa iba pang rawit-dawit o istorya na pwede tang magamit sa pagtukdo ng literaturang Bikol. Duman sa gustong magtukdo sa to ng literaturang Bikol, pero nariribungan pa kung paano makukua nin mga tekst, makakakua nin mga teksto asin iba pang gamit sa pagtukdo, dai kita gayong maghadit. Dakol kitang pwedeng hanapan o bakalan sa syudad Naga. Nasa laob mismo kan Ateneo de Naga University and Ateneo de Naga Press na nag-oopresir nin manlain-lain na libro manungod sa kontemporaryong rawit-dawit asin mga istoryang panalmingan kan kulturang Bikol noon. Manunuparan nindo digdi ang 𝗵𝗴𝘁𝗂𝗂𝗐𝗔𝗏 21st century literature asin obras maestras na pwedeng makatabang sa Indo sa pagmapa kan mga tekstong kaipuhan maihiras sa mga estudyante. So gustong makahiling ng mga obra halik sa iba-ibang artists, halik sa binistong creative heart of Naga,
Pwede nindong bisitahon ang Savage Mine sa Peninsula Street na yaon sa Tinago. Kung swertehon, makakadaw ka pa o kamudigdi nin mga dialogo na kapupurutan nin magagayon na adat. Kung gusto pang magpuro pasyar asin makahiling nin printing press habang naghahanap ning teksto, pwedeng magdayo sa Del Rosario asin bisitahon ang Redbird Press para paghiling ning mga bagong libro. Magayon sa pagmati, maglibot-libot sa Syudad Naga habang naghahanap kan mga tekstong Bikol. At pwera sa pagbakal, pwede mo pang mahiling o makaulay si mismong nagsurat kan mga rawit-dawit asin istoryang babasahon mo. Lugod may nakuha kamong magkapera sa pinag-urulayan tamon yan. Maray na hapon sa gabos. Camarines Norte is geographically situated in a region where a hybrid of languages and cultures is prevalent. Between the Tagalog and Bikol provinces, Cam Norte is a haven of wonder. Although this reality presents a marvelous effect, this hybridity also caused a trend of getting lost in the way of appreciating or even discovering literature. Since the province is divided into two districts, the Bicol-speaking district and the Tagalog-speaking district, the people of Camarines Norte tend to experience a more secretive expression of their literatures. People in the Tagalog-speaking district have their own literature, the same with those in the Bicol-speaking district. Even though there are parallel elements crossing between these demographics, in terms of literature, both share the same characteristics as per mode of storytelling, setting, and plot. Although the province boasts major cultural diversity, the historical background of Camarines Norte in relation to its sister provinces in the Bicol region may have contributed to the delay of literary renaissance in the province. Historically speaking, Cam Norte has been included and extracted from ambos Camarines throughout the 1800s to the 1900s, leaving much of the already progressive towns of ambos Camarines to what is now the province of Camarines Sur. Furthermore, the slow progress in terms of economy, education, religion, industry affected the whole province of Camarines Norte, resulting to the sluggish advancement of literary awareness in the province. These factors are necessary elements in uplifting the literary traditions in any place. Transportation difficulties in Cam Norte prevented the possible proliferation and exchange of literature throughout the province. As evidenced by the lack of railways and additional diversion road, now Quirino Highway, Camarines Norte experienced a tremendous negative blow in terms of literary possibilities. Camarines Norte, despite its rich culture, has more to offer in terms of its literary treasures. Much is hidden in the boundaries of each town. In the thickest of its forests lie countless tales of encounters orally passed down from folk to folk, waiting to be transcribed. There are stories waiting to be heard and read by the very people of the province. Stories that may help change in the way literature is taught and viewed in schools here in Camarines Norte. This shortage of literary production and consciousness in Cam Norte resulted in the absence of interest among the youth in reading literature. In a province where there is scarcity of literary interest, teaching literature is quite difficult, or even impossible, since the majority of activities, whether in school or in festivities, focus on science, technology, agriculture, and pageantry. I happen to teach in CNSC retired Judge Antonio C. Entienza Campus, Santa Elena, Camarines Norte. Our campus is located at the northmost part of Bicol, between Tagkawayan and Calauag, Quezon provinces.
Given this circumstance, some of my students in literature classes usually are citizens from Quezon provinces. These students do not have in-depth knowledge when it comes to anything Bicol. Some of them are less interested and more dismissive of the context in which they are not usually a part of, a challenging situation for any literature teacher. To be able to make students read literature that are unknown to them. Moreover, given the condition of the present time, when much reading is replaced by viewing, interest in local literature is now replaced with considerable gusto in foreign telenovelas. Bicol literature speaks much of the experiences of a collection of people, their cultures and traditions resonating within the confines of stories and poetry are manifestations of immeasurable insights into the lives of the Oragon. Contemporary Bicol literature has sophisticated appeal that can speak and connect to modern students whose orientations are commonly influenced by the issues surrounding the lives of millennials. These are found in the issues of the LGBT community, tourism, religion, provincial contexts, and politics, feminism, and almost anything that triggers the emotions of the contemporary individual. It is important to highlight texts that might be of interest to students so that their natural curiosity will indulge them to engage with the text. When I first introduced Bicol literature or literature in general to my students, I figured that such tasks cannot be done in the most traditional setup. To do so would endanger the exact objectives of the endeavor at hand. I have to innovate. I need to be creative. So I figured that if I structured my class in an unconventional setup, with a little bit of healthy competition and constructive collaboration, my students would be able to appreciate better our literature class. I made our literature classes more personal and closer to my students' hearts and preferences by allowing them to live and experience the text comprehensively and scholastically. In essence, I would like to point out four main principles that I adhere to when it comes to my literature classes. First is personalize. Personalization is an important part of the communicative approach, since it involves true communication, as learners communicate real information about themselves. Through this approach, students can connect to the literary text in a more enjoyable way, since there is less dictation from outside sources, and their ideas are put to the test as their own personalities come in contact with the realities of reading literature. Moreover, by recognizing their personal connection to the literature, they are able to feel the value of the literary text to their own lives. Second is competition. A fundamental aspect in studying is the ability to put your knowledge to the test. In a literature class, students become more active when their views are challenged or disputed with by their classmates. Literature is both personal and communal experience. To share insights with other students means the ability to strengthen the foundations of comprehension and logical thinking. By actively participating in a healthy exchange of views and opinions, the students involve themselves in an arena of thinkers and possibly challengers of normality. Third principle is innovation. Reading is not always a pleasant activity for everyone. If studying literature becomes bland and repetitive, there is a likely chance that students lose their interests and begin to abhor reading. The rigidity of literature teaching in the past is sometimes carried over to the present, making it difficult for students to really connect with literary texts. Recitations, reporting, or generally lecture method diminishes the profound purpose of studying literature, as these strategies push students away instead of inviting them towards the text. Literature teaching requires creativity, ingenuity, and innovativeness to help students develop literary appreciation skills. Fourth principle is experience. Literature is life, and so it must be lived.
When we read stories, our imagination runs wild, and we try as much as we can to mimic and become the characters we come to know in the text. However, adaptation of text has become stale and repetitive that even students today grow tired of role plays. Instead, use the power of videos and mobile phones to create vlogs and documentaries where students can portray themselves as story characters who are commenting on their own individualities in the text. To experience literature is to provide an evolutionary dimension in the lives of human development. With the four principles mentioned a while ago, personalization, innovation, competition, and experience, indeed, there is a need to adapt a more effective model in teaching literature so that students can connect positively with literary texts. In the study of Abdullah, she presented a teaching model that can be adapted in literature instruction. This model is an integration of different approaches, which could also be called eclectic approach to literature teaching. This model should be adapted to cater for students' different needs and problems in relation to their level of proficiency and to be able to really appreciate the value of literature. Indeed, teachers must play a vital role in shifting the interest of students from social pageantry and move to the realization of literary renaissance in Camarines Norte. In essence, by moving away from traditional teaching, students become more appreciative of literature. Literature teachers in Camarines Norte need to provide students opportunities to help them grow and not just become spectators of the text. It would be better for students to not just recite a poem out of memory, but it would be better for them and it would be more rewarding if they could extend that recitation to a more thought-provoking activity. Teachers only need to open their minds and hearts to changes and possibilities to effect positive results in helping students become literary pilgrims and advocates of the page. Sarong kamautan ang pagsoysoy kan mga namumuot sa pagsurat, asin dakita ramon ninrawit dawit, usipon, saysay, dula sa tataramon nin minasbate. Sa paagi kan orawa, Organization of Rodeo Artists and Writers for the Arts, nagmakulog sa pagpalangibog, pagbilog, asin pagpahitbog kan mga materyales sa literaturang Bikol noon. Ining mga parasurat na nag-ierok sa luwas asin sa laog kan masbate, magiging panalmingan kan banwaan sa pagparambong kan kultura na iyuan kalag kan probensya, bako sa na politika, nahaloy ng piguhurunan sa bilog kan kabikulan. Mientras nag-aadal ako sa vernacular literature, bagan dinagbok ang akong dughan, kay wara maski usad na obra na nagarepresentar san probensya san Masbate. Kaya ginkaistorya ko ang amon professor na kung tugutan ako gamiton an sigulanon. Ang suanoy na porma san pag-iistorya sa paagi san lenggwahe sa minasbate, lalo na sa Tigawnon. Kaya san February 6, 2011, kabulig ko si �ґ𝗶𝘁𝗂𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏, usad-sad to na eskwela, kag parasurat sa Bicol University College of Arts and Letters. Natindog namon ang orawa sa paagi san Facebook. San April 29, 2011, si 𝗀𝗶𝗴𝘁𝗂𝗏𝗂𝗏𝗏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 
literary journal for literature and movement. Kay agud magkaigwa sin boses ang mga panurat san mga batan-on na para surat. Mientras sila naghahanap sin venue for conference, workshop kag publication.
Ang primero na parasurat na nakilala ko sa 1998 amo si Professor Carlos Higantuca, tubon San Jacinto. Pagtukdo sadto sa Bicol University College of Education. Ang nabasa ko na libro niya amuan The Island Verses na nakasurat sa English. My friend, ang permi niya na sa sambitan kung nagbabagat kami sa campus. Ang una na libro na ako nabasa manungod sa istorya sa Masbate amuan Men and Events ni Orlando Almario. Nakasurat man sa English. Nababasa ko man ang mga saysay na sinurat ni Sunny Bartolay sa The Modern Teacher. Pero sabi ninda, nagsusurat man siya sin tigsi. May mga parasurat na dili masyado kilala sa mga batanon, pareho ninda Jessie Badillo, Dr. Roger Lee, tubon San Fernando. Nakilala ko man si SB member Jojo Cortez, usad man na journalist kag publisher san Encuentro, tubon Masbate City. Nasa listahan man ni Sir Riquez Perez ang mga parasurat na hali sa lungsod San Jacinto. Sinda Erla Joy Barun, usad na journalist, Felicito Uduca sa literatura kag musika, Filino Alcantara, usad na parasurat, Cesar Altarejos, historiador kag parasurat sin saysay sa Free Press mga 1960s. Ike Arevalo, kolumnista sa Manila Times, nagsusurat man sa Philippine Daily Inquirer sa panahon ni Marcos kag ni Cory. Si Toti Graho, usad man na parasurat, usad na journalist tubon Montreal, pareho ni Nonong Almodal. May mga parasurat man sin kanta irog ninda Norberto Michoro, tubon Montreal. Sir Cervantes na kinumpuso an kung sisirabon mo lungsod San Jacinto. Si Sir Henry Macabuhay kilala sa mga batanon na kompositor na tubon San Jacinto. Siyempre ang akon naging maestro amo si Sir Hob Titong Rihoso na nagpakanta sa amon san ay nanay ay tatay. Maski wara na siya, adi siya nakatanong sa amon dughan. Sa paghanap san bertod, nakilala ko si Professor Tito Valiente, antigo na anthropologist, film critic, essayist, poet, author, translator, namundag sa lungsod San Fernando. Nagsusurat siya sa English kag minasbate. Nagbagat kami sa naging parasurmaton ako sa ikaupat na pagsurat Bikol sa 2012 sa paagi ni Professor Christian Cordero. Sadto ko man nakilala si Enrique Villasis, tubon Milagros, matibay na parasurat sa rawit-dawit, antigo na parasurat sindula pan-telebisyon sa ABS-CBN. Nagsusurat siya sa Filipino kag minasbate. Siyempre, si Madam Marisa Redburn, tubon Burias, usad man na maurag na parasurat sa Bicol, Naga. Apisar sa ni, 𝗀𝗶𝘁𝗏𝗏 matitibay na parasurat pan-telebisyon, parehas ninda Benson Logroño san maalaala mo kaya sa ABS-CBN, tubon Masbate City. Joselito J. Altarejos, usad na scriptwriter kag director sa pelikula, tubon San Fernando. Kag si Chino de Lavin, usad na travelog writer, nagpublikar san Far From Familiar, tubon San Jacinto.
Si 𝗟𝗶𝘁𝗂𝗐𝗐 paderan tubon aruroy matibay na paraataman san literatura. Nagsusurat man sin mga pato-pato sa minasbate manungod sa pagkamuot. Si Clinton Abilong matibay na paratukdo pamayo san eskwelahan. Tubon 𝗪𝗴𝘁𝗂𝗸𝗁𝗂𝗁 pararawit-dawit sa Pilipino kag magsusurat sa minasbate. Nakilala ko siya sa Bicol University. Naging eskwela ko siya sa Speech and Oral Communication sa naging professorial lecturer ko sa Bicol University College of Arts and Letters. Apisar kan N. Villasis kag Clinton Abilong, editor san pagtuod mga sigulanon na Europeo sa minasbati kag tigawnon, nakaupod namon ang iba pa na translator sa ninalibro. Irog ninda Sir Glenn Almodal, Education Program Supervisor sa Division San Masbate, Tubon Monreal. Si Prada Rihoso, Tubon Monreal, usad na paratukdo kag nagsusurat sa minasbate. Father Val Andes, matibay na translator sa minasbate. Christopher Alvarez, paratukdo kag pamayo san eskwelahan tubon katayngan. Kag Alexander Poldo, paratukdo kag nagtatrabaho sa opisina sang SGOD Division San Masbate. Sinda na duwa, naging eskwela kuman kasadto sa Bicol University. Naarman ko na si Sir Juancho Azares, Education Program Supervisor sa Learning Resource Management System, Division San Masbate, Tubon Masbate City, nagsusurat sin mga istorya pambata sa minasbate. Amo man si Madam Juni Abitria, Tubon Milagros, matibay na prinsipal kag parasurat man sin mga istorya pambata sa minasbate. Si Miss Myla Ugaya, usad na matibay na paratukdo kag parasurat sin istorya pambata pero sa Filipino. Mas nakilala ko sinda san magkaurupod kami bilang mga parasurmaton san Division Storybook Writing sa Winters Farm Resort National Road, Tayabon, Milagros, Masbate. Didi ko man nakilala ang magkapira ng mga paratukdo na nagsusurat sin mga istorya pambata sa minasbate, Filipino, kag English. Ami ini ang primero ko na pagpakilala sa akon mga kaigmanghudan na paratukdo sa probensya San Masbate. Sa nina pagtiripon, ginmawot ni Sir Juancho Azares na makapublikar sin antolohiya na sinurat sa nina mga paratukdo manungod sa mga istorya pambata hali sa 32 na distrito sa Division of Masbate kag hali sa 3 na distrito sa probensya San Masbate. Apera sa nina antolohiya, magkakaigwa manin storytelling competition bilang boses sa mga isinurat. May mga parasurat na naghahanap sang lugar para mapublikar ang inda obra. Irog ni Jovel Espinosa Barsaga, Tubon San Jacinto, kag mga paratukdo kairiban na ang mga eskwela na nag-aadal sin creative writing sa manlain-lain na lungsod sa Masbate. Ini ang naging agyat sa nina komunidad kung paano ang pagpadamo sa materyales na nakasurat sa minasbate kag magkaigwa sin boses ang berso sa literaturang minasbate sa literaturang Bicol sa paagi san pagpublikar san inda mga obra. Sino pa ang mga parasurat na dili ko nakalista? Ini ang orawa, honra, orgulyo san Masbateño. Diyos mabalos sa saindong gapos.
Mga hapot na manunungod kutang masimbag sa pag-urulay. Ano ang mga angat sa pagtukdo kan literatura sa kakulturang Bicolnon sa panahon na ini kan COVID-19 pandemic? Paano inaatubang sagkod sinisimbag kan arog tang mga paratukdo asin cultural workers ang mga angat na ini? Sa panahon ni New Normal, sisay o ano ang nakakatabang sa satuya sa pagpapadagos kan mga paghiro para sa pagpapauswag kan tagtaramon asin kultura. Mabalos! I would like to apologize if some of you were disappointed because I delivered a presentation in English and not in Bikol, precisely because I'm an English teacher and I am more comfortable in speaking or delivering my lectures using English. But I'm not saying that I do not love the Bikol language. I so love the Bikol language. It's just that I don't have enough naturality in me to speak the Bikol language. I would very much love to learn the language, but I don't have the environment and the social construct to actually absorb or learn to speak the language. But I can understand the language. But for the sake of delivering this lecture in a more precise and efficient way, I decided to speak or use the English language. The Bicol text that I used for my literature class would be Pinagro by Estelito Jacob, the stories in Married Women by Marianne Moll, and Midnight and Other Stories by 𝗀𝗶𝗿𝗁𝗂𝗐 Tate. Of course, at first, the students were clueless regarding the stories because they are not accustomed to such stories, especially when it comes to local literature. But once they found out that these stories, the Bicol literature text that I used in class, also manifests contemporary issues that they usually find in Wattpad or other platforms, they begin to like and they begin to fall in love with the story. One of the challenges, I think, when it comes to teaching local literature in Camarines Norte would be the availability of these literatures. Because not much of these literatures are actually available to the schools or colleges in Camarines Norte, and not much of them are available in the local libraries found in the province. So I think it would be better if these literatures are going to be available to them, perhaps if government or school administrators would find time or allocate specific fund to make these literatures available to the school or the library. Other than the availability of literary texts in Bicol literature in the province, I think one of the major challenges in teaching literature here in Camarines Norte is indeed on how to teach literature. I think some of the educators here are still under the umbrella of the old notion of teaching, wherein students are forced to deliver a 1 hour or whole period reporting of literature, something that is unacceptable when it comes to teaching literature. I think what students need are teachers. Teachers who are actually fond of literature itself. Teachers who can deliver and make them fall in love with the literature. Of course, teachers must also be lovers of literature in that respect, if they are to really help students value local literature. I had an opportunity to teach at a university before in Naga City, and I was a little bit surprised because not many of the students are aware of local literature. So I think when it comes to strategy, if the strategy is effective, then there's no reason to change it or to not use it unless it is flawed. However, what needs to be done is to reinforce the value and the necessity of preserving and teaching local literature. I think it all comes down to reinforcement because the books are everywhere. I mean, there are universities and there are avenues in Naga City or platforms where you can access all of these literatures. However, if there is weak reinforcement when it comes to making these literatures available to students, I think there's a problem with that. So I think reinforcement is
needs to be given more emphasis when it comes to teaching literature. Diyos ang magbalus po sa pag-iribahan ta sa sarong mabungang urulay. Pagpasalamat sa kapag-umaw sa mga tagapagtaram. J.B. Aler, Roda Daignre, Francis Orasa, 𝗀𝗶𝘁𝗂𝗍𝗴 Perez. Ang mga nagunutang dugang kaaraman nagpapatotoo sa mga sasabyon na ini in our own Bikol contexts sa pag-atubang sa kapagsimbagta sa mga angat kan satuyang panahon. It takes a whole village to educate a child, and a teacher's work is never done. Padagos po kita bilang mga paratukdo, parasurat, artista, tagahiras, tagabalangibog kan tataramon, literatura, arte sa kakultura. Sagkod sa masunod na pagsurat, Bikol.